So we've prepared a series of videos uh, talking about the whole backline and the live sound situation. So nanjani guitar amps, bass amps, keyboards, drums, you know, the whole backline. And in this episode, we'll talk about the guitar amp, you know, how to mic up a guitar amp, why we use a mic, not a DI, and how to properly do it. So the most common question would be why use a mic? Why not use a DI? pang sa bass guitar, why not use a DI? It's simpler, it's faster, di ba? Now, it's not that you can't. Siyempre pwede naman, you can. But it's just more ideal to pick up the guitar sounds with a microphone. And follow me on this one. Yung guitarist, being part of the band, meron siyang tunog na hinahabol na magkocomplement dun sa song. And so, yung tunog ng gitarista would be basically coming from, it's his guitar playing, his guitar, and your interaction on with the guitar amp na gamit niya. And kung ano yung naririnig niya yun, yun yung tunog na hinahabol niya. So for us, that's the sound we want to pick up. You know We're not left to our own devices and do our own interpretation kung ano yung sound dapat na sa labas. Eh, diba? So if we do that, I mean if we do a DI, yun yung mangyari sa atin. Eh. You know, we are totally missing out on the acoustical properties and the characteristics of the guitar amp itself. This is part of the system. Eh. So we will be getting such a straight raw sound that may not really be nice to be heard doon sa front of house. It's just too... sterile probably diba? Pick pick up from the guitar amp that's why guitarists sometimes they have a preference on guitar amps because there is a character that they want to bring out and that's what we have to pick up so now how do you mic up a guitar amp ano ba objectives natin o objectives natin is to be able to pick up the guitar sound properly with the consideration that we have a noisy stage sa, sa live sound so close miking tayo isa pa gusto nating ang gain before feedback situation natin. meaning kaya niyong ilakasan yung mic, pick up ng mic without the possibility na mag-feedback because you do have monitors pa on stage. So usually, what we use is a dynamic microphone. It's simple, it's easy, it's available, and it's rugged. So yun yung gusto natin for micing a guitar amp. Now, where do we position it? Depende yan doon sa guitar amp na hindi ma-mic nyo. So, like this one would be a dual twelve yung mga iba, you've got a single 12, so it's very good to know kung ano yung meron yung guitar amp nyo. Usually, sa likod naman, makikita nyo kung ilan yung speaker sa likod. Eh. How do we position the mic? Where do you position the mic? So, given the speaker, so from the center to the side, as you move towards the center, mas makapal yung tunog dyan. As you move to the side, it, you know, mas ninipes. Rule of thumb, you know, start start somewhere in the middle and you know kung meron talaga if you have the time na meron hinahanap na move it but essentially just put it in the middle that's a starting point okay niyan how do you find the starting point well diyan papasok yung cellphone nyo. or a flashlight if anyone has a flashlight you get your flashlight and shine it inside the speaker so may, from there may kita niyo na yung you could make out the dust cap and the edge of the woofer the speaker So like for here it would be somewhere here. So we will position it there. Again, best to do close miking so that even though may ingay yung stage characteristic ng na microphone natin, picks up good almost in front. Diyan yung maganda. Now, I do understand. I've seen some some guys they have this technique na, you know, like 45 angle to the guitar up Well that's fine really that's fine and I know that particular style came from the studio again that's okay pero you have to understand it's all about situations yung stage and most of the time it's noisy even though yung angle na yan may give it a good sound yung live sound I know, take one lang naman tayo eh. so rather than experiment and then you know some of the noise in, on the stage goes here diba just Take the safer route and uh, yeah, position it somewhere in between the dust cap and the edge of the, the speaker. Close miking, tayo. I hit up to the uh, the grill, and there you go. That would be how to mic your guitar cab with a dynamic microphone. So another way of micing your guitar cabs would be using a side address microphone, like this one's from and Heiser has its own very. few companies actually come up with uh, microphones like these. Anyway, it's a side address microphone. And yung convenience sa kanya would be... with this. You just hang it. Now, doing live sound, picking up sound, let's say from a guitar amp, one important thing is consistency. Yung bang all throughout the event, yung pag-pick up mo sa mic, out of mind na. Kasi alam mong nandun lang lagi yun. So kahit anong position mo sa EQ mo, more or less, that would be it certain situations happen because if you had a a microphone stand as your holder para sa microphone mo, ano? One, uh, in situations where kaho yung stage, di ba? Kaho yung stage, all that rumble will go up, could possibly go up the mic stand and to your microphone. So, that will add, maybe you might not hear it, pero yung sa subwoofers mo, that will manifest itself there. Maybe if you high-pass your microphone that could solve it but again you are living that possibility second syempre microphone stand yan eh matatamaan yan dahil magulo on stage matatamaan yan iba yung posisyon, a lot of things can happen pag naka mic stand sa stage so i'm not saying it will always happen but it could happen so consider that that's why you know handy microphones like uh, the uh, side address works perfectly It hangs, it's there, it's positioned, it's consistent. Another thing, you know, wala ka ng gastos nito sa mic stand mo. So that's a, quite a plus, di ba? Kasi nakatipid pa kayo dun sa mic stand. Storage is easy. Everything's pretty much easy about it. So, naririnig ko naman yung ba, sinasabi nila, what if you hang na lang yung dynamic mic? Of course, with the dynamic mic, it will work properly, it will work best if the sound comes from here. On-axis, yan yung pinawagan ng tunog. So, what happens? when we hang that, no? You are looking at a number of possible things, di diba? Una, you're not getting the full sound of the guitar amp because it's hitting it from the side. Ito yung diaphragm niya, yung tunog dito, di diba? Halos dito, tumatama. Secondly, your microphone is really pointed at the, the floor. So, again, kung ano man yung ingay or anything like it, may pick up dyan, eh. So, kahit ano, madadamay pa yon. Third, yung, yun nga, yung we were talking about, good gain before feedback. Parang pag gusto mo palakasan yung microphone mo, you're actually, yes, probably na-increase mo yung pickup niya, pero na-increase mo yung pickup dito. So it'll just be, you know, a problem later on. Again, you can do it. Of course, anybody can argue it, it has worked for them, sure. But there could be a lot more advantages if you just do it the right way with a stand or a side address microphone. For those who have your favorite dynamic mic for your uh, amp miking but you do recognize yung noise sa stage is a bother then what you need is something like the CAD Acoustic shield. So as you see ni-mount mo yung dynamic mic mo So it shields it. So it shields as well yung sound that uh, this is para sa reflections na coming from the guitar amp. Ito naman to isolate the sound coming from you know backward sa stage again close miking near the grill yan yung position mo so now you're like uh, you know isolating the mic talaga to just capture the direct sound from the guitar amp so as we have discussed how to mic a guitar cab why we do it yung uh, options nyo in what type of microphone and why even some solutions like the shield we hope that we are able to dispense some information some knowledge if you like it like it and share the video but we also really want to start a conversation with you do uh, put in your comments below there is a supplemental video pa after this one so do check that out see you later